Iestyn Jones ydw i. Rwy'n gweithio efo cynhyrchwyr cigoen a geirion Cymraeg. Yn rhannol y prif elfen rydyn ni'n cymryd rhan yn y brosiect hyn fydd mesur y defnydd o gwrthfiotig ar ffermydd beef, defed a llaeth yng Nghymru drwy weithio efo'r sector milfeddygol yng Nghymru. So, dyna ni wedi bod yn gwneud antibiotic calculations yma am dipyn rhan o fewn y practis. Ond yn diweddar, dyna ni wedi bod yn defnyddio'r Welsh Lamb and Beef calculator. A mae hwnna'n feddwl bod y data dyn ni'n cymryd pen dyn ni'n gwneud y calculations yma yn mwy standard o fewn y practis a hefyd o fewn Cymru ac mae'n mynd i gadael ni edrych ar antimicrobial use bobl eraill yn y gwled a practices eraill yn y gwled a gweld lle dyn ni'n sefyll.